ជំរាបសួរបងប្អូនអ្នកសាគមកកាន់មករៀនភាសាអរ៉េថ្នាក់ពីចកបងយើងថ្ងៃដែរយើងសិក្សាមេរៀនបន្តដល់មេរៀនទី 6យកកว่าមែនដែរមេរៀនរបស់យើងចំណងជើងគឺហាន់គូខាវូហាន់គូកោហាវូថៃក្វាន់ដូឬផែវ៉ូយូមែនណាយើងរៀនភាសាកូរ៉េនិងហាត់តៃក្វាន់ដូសម្រាប់វិជ្ជាទី 1 នៃមេរៀនទី 6របស់យើងគឺយើងរៀនទម្រង់អេសអេសមែនណាដែលយើងប្រែថានៅឯមែនណា ចំពោះអេសនេះនៅពីមុខវាគឺត្រូវតែជានាមទីកន្លែងឆាំងសូមយ៉ងសាតើនេះដែលជាភាសាច្រើនគឺយើងប្រើដើម្បីបញ្ជាក់អំពីសកម្មភាពអ្វីមួយកើតនៅទីកន្លែងដែលនៅពីមុខវានេះអញ្ចឹងយើងនិយាយហ្នឹងគឺនាមទីកន្លែងដូចជាសាលាផ្ទះមែនទេផ្សារអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគេថាតើហ្នឹងគេអាចញ៉ងសាឆាំងសូតើដល់នេះអូខេដូចជាមើលយើងមើលឧទាហរណ៍កន្លែងនេះគេថា ออติเอซอชินกูรุมันนาโยแม่นะซูอาตาตะจูบมิตรเพะในตีนาตีนาแม่นะอึ้งอ่ะกะไหลตีนาเนี่ยออติออติตีนานั้นคือที่กะไหลแม่นะให้ตะจูบอึ้งตะจูบคือเจสกรรมเพียบผู้ยังจูบนี่สกรรมเพียบแม่นสกรรมเพียบตะจูบนี่จูบในกะไหลน่ะอึ้งคือเปอเอซอนี่ดำใบบัญชีอัมปิตีกะไหลได้เกิดมีในสกรรมเพียบเอาไว้ไว้1ตอนนี้อ่าจังให้บรรณาคนใหญ่ทา คงวอนในซอชิงกุรุมันนาโยมเนี่ยจูบเคลียร์ในไอ้ส่วนตอนนี้ยังจูบกันนะยังอาจจูบคือสกรรมเพียบเนี่ยกลายได้การลางสกรรมเพียบยังจูบนั่นคือสกรรมเพียบไปแต่เป็นกลายการลางสกรรมเพียบคือหนึ่งนะในคงวอนยังเอซอนี่คือเวียบัญชีอัมปีกันไล่ได้การลางในสกรรมเพียบไว้มวยต่อจากนี้โอเคนี่จะนี่การประโยชน์ตัวบ่มหยองจังดำไปยังมือกันนะใช่ปะยังโจทย์ตัวสเปิร์กบอกปลายจะมีเนี้ย โอเคต่อแล้วยังมือสเพลนี่ต่อเนี่ยนึกไหลนี่คือท่านนึกไอ้หรือก็นึกไหมเนี่ยนึกไหลจังตุ่มรุ่งหยองไซซอนี่คือจีบริวาสามวยปลาจีมวยเนียมตีกันไหลเราไปมันเจ้าท่ามีนสกรรมเพียบไว้เมื่อการล้านนาทีนุ่มไหมเนี่ยโดยยมมันจึงมือที่ห้องมันจังการล้านสกรรมเพียบนึกไหลน้ำมวยถ้ายังปลาด่านนึกขังคอยเกะซับอ่ะไหมเนี่ยด่านนึกขังกราวเนียมแตงมันจับได้สั้นนึกมันจับได้เป็นยังไงเพื่อบานในคืนนี้ โดยจีนเนียมตีกลายเป็นไอ้โดยจีนส่วนคงวอนซิกตังพูดจีนเนียธาในนั้นจังตอนนั้นวิสัตย์จีนเนียมหักเขียวมาเนี่ยซีจังยังอันนั้นตอนนั้นวิสัตย์จีนเนียมตีกลายไงช่างส้มยองซาเราไปต่อมาเก็บเพิ่มตัวมุกเอซอนี่มันเจ้าธาเมียนสกรรมเพียบไว้มุกการลานตีนุตอนนี้โดยจีคงวอนเอซอชินกุรุมันนายโยเมื่อตะจูบมันเพะในไอ้ส่วนจังสกรรมเพียบได้การล้างจูบนี้นะในส่วนจังไอ้เก็บเพิ่มตัวมุกเอซอนไงตอนนี้ตอนนี้ ต่อที่ปีสิตังเอซอพาบุญมาคอยอยู่ไหมนะยำใบเนื้อผู้ชนีทานตอนนี้ยังยำใบนะยำใบผู้ชนีทานยังผู้ชนีทานเจตีกันไหลรุ่งเอซอบัญเจ้าท่าสกังเพียบยำใบยำเนื้อตีนะคือเนื้อผู้ชนีทานตอนนี้ยังจะเถิดจำท่าตุ่มรุ่งเอซอคือบัญเจ้าอมปีสกังเพียบใบมวยการล้างเนื้อตีกันไหลนะมวยตอนนี้ดอกนี้โอเคยังยิ้มมือที่หอบต่อเลยมวยจะท่า อ๋อที่โซถูนือชาใจอ๋อนะตาเติดดอกลอยเนยกันไหลนะแต่ปัจฉัตตานี่ยังแปลแต่สไปดอกปัจจัยถูนือชัตตายังหมายถึงตัดสไปดอกลอยเตมีฮะเติดดอกลอยตอนนี้ดอกนี้ถูนือชัตตาให้ที่ปีฉันกำลังย้อนยุ่งมีอะไรดันติยังยังปฏิบัติสันโอเคแล้วก็เคยต่อที่ปีกินใหญ่ท่าการก็จะทำออที่เอซอยาหรือซาซุยซอยอ่ะนะสุดท้ายอาจติงทำเนื้อตีนะยังหลายเนี่ยนะอาจติงทำมันยังสกรรมเพียบติงทำนั่งเนื้อหลายนะยังก็เพอเอเอซอต่อไปหายบานนาคุณจะทำยาคู่เอซอยาหรือซาซุยซอยอ่ะนะถ้าอาจติงทำเนื้อเอาซอสทานตัวต่อเนี้ยยังอาจสกรรมเพียบติงทำนั่งเวียจีสกรรมเพียบไปยังติงเนื้อนะติงเนื้อเอาซอสทานยังก็เพอเอซอต่อเนี้ย เลยบ่อยออที่โซปาจิรุสัสเซต้าบันติงเขาเนื้อตีนามันเนี่ยพาชีนะก็ใช้ท่าอุดคาเกโซปาจิรุสัสเซโยมันเนี่ยแต่ก็บันติงเขาเนื้อไอ้หางลูกเขาอุดคาเกมันเนี่ยอุดคาเกโอเคยังจึงจำแต่ปัจจุบันก็คือบ้านไหนคือวงไอโซปลาเนื้อสกังเพียวไอ้มุดกาดลาเนื้อกันไรนะมวยตอนนี้ ตอนนี้เราจะมุ่งจะนำติจะนำกันอย่างท่าเนเปได้ปลาเกิดจะซับซาลตา
dương ai pra e có bán rồi có e so có bán nâng mình tầm mùi nâng tiết đó nè vì phụ ấy tùm rung e so ní khi pra chỉ mùi nếm về phần tác khi ai pra chỉ mùi nâng tùm rung kỳ giả sắp sao đán ấy cứ ai pra e có bán e so có bán chứ mù thi ho đi nế là cho nên in chon nê e xà rai ô là nhóm rồi nơi trong in chon tức là cho nên in chon nê so xà rai ô nhóm rồi nơi trong in chon dân miên tạ tùm rung sao đán ấy mùi thế đại kê cả này lực lẽ nhá nhá nhớ như chẳng làm được nâng mùi tập bàn này tôi tông một tiếng cái thà e so kê có pra đồng bây bình chiếc vì còn lại chập đám chạy chạy những cái lại trên nhầm nà nâng tùm rung nâng cái chân là phải tùm rung chỉ mua những e so cá chi e so bù thó nè còn đây bây lát có cái phở tại e so đài toàn đấy chỉ một tí hó vì anh kia nên in chân khủng hàng e so chul và hầm đi đà này nè ta ở chân hó chân nằm ná pi lấy chân hó in in chân toàn đấy chân cắt lại khác thì do tùm rung e so ní nì dây bằng hai nhầm pi ti còn lại chạ chân toàn đấy ti còn lại chạ chân ti còn lại chân nằm ná là nắng cái phở tùm rung e so đằng đài toàn đấy đó, bắt đầu một tiên, tí pí, ưu tiên hỏi tí pí là ổ rì nên in cho nè xó to này rồi mà nè buộc nhóm chạy chân pí tí kê rong in hình tròn nhưng còn lại chạy đam chạy chân nhưng còn cái phía ai phở tập rung e xó này bàn này nhưng lại nếu như còn là chân nam và thêm tất bàn này thật này toàn nè hai mũi tiết dơ một sắc xa ổng pí ca phép thiệp tùm rung e xó nâng tùm rung e tập bất phiếu khó khăn hiện đại tầm rộng để xa ấy tùm rung e dương pra đầm bây bình chạm vì tì cái lái đai mà nốt sát rư vật thốt sân nơi tiệt hồn toàn đấy nhưng đôi chìa chi vè sân phung ghi gai ọp sổ yếu thả nơi tiết hợp miên tầng hào để nhắc à e nế vì bình chạm vì tì cái lái đai rộ bò sát nơi toàn đấy e bình chạm vì rộ bò sát nơi e so bật chạy pin sẽ cầm phiệp với mỗi cạn là giống khó khăn đại chậm rồi mà dần dần việc máy chạy tới nghi sưu đang chạm thế tí pí cái đại thà xin xin cho nghĩ sâu đấy ít sợi mà này thà sẽ là công viên nơi so ul giống anh đang cái giấy pi bỏ giấy pi vật thô thật nơi tí tàng đó đấy đó về e so giấy pi sẽ cầm phiệp với mỗi cạn là nơi tí nổ đó đấy nhưng đôi khi bây giờ phải chip ESO sân phung ghi ca ọp xoay á nhưng sân phung ghi vì chỉ là bó thay hại ọp xoay á vì chỉ kẻ sạp vì chỉ thảm miên được ọt chẳng vì mình chỉ sẽ cầm phiệp thế toàn đấy tôi mà ở vậy để tới cứ cầm phiệp nơi cả cầm này xí ta nghe xó phà bước mà gọi dụng nhớ cứ nhằm bài chẳng miên sẽ cầm phiệp chẳng cứ nhằm bài này ná lại sẽ cầm phiệp nhằm bài nó cứ nơi xí xí tàng giống như phần lúc ESO toàn đấy xin thôi so cho ngồi rước phê vật sở yếu bạn riêng vì sao ông lên nơi ai xin xin thờ nhưng cái lãnh đầy cảm hiệu cả lá dùng phá e so cái lãnh đầy tì tăng sẵn nơi dùng phá e tôi đọc nế nhưng vì khôi đi thì nhưng nghi dù lên dùng quản là đọc lại những ai toán tất cứ dù lại e dùng phá chạy vì tì tăng sẵn nơi e so phá chạy vì sự cảm hiếp cả lá toàn nế nhưng khó khăn đi ok tỏ nhưng cái tập bóng vô lại dân dân bộ từ thưa lùm hạt cho mỗi cái này nông sắp hơi xa về cho mỗi cái này nơi khẳng cao nhóm chỉ việc xa về thông program đại chỉ việc bộ ô riêng xe mẹ pra nơi vừa thể kể rẽ đồ chỉ riêng nằm bây bóng đồ visa rồi có riêng nằm bây bóng cho dịch chiến tạo này hai sự bóng bộ đại sắp xa việc xa về thông program hai phía chân ở dù nơi biết rồi có vậy chỉ có cho bạn lo thế giống một bộ đại chiêu cho sắp hơi với con nằm biết cục mật xa về thông program bằng nhóm từ sắp xa bạn đại sắp hơi dưới miên bộ prai chỉ biết giác mai bình dù dàng lầm ất nơi biết phí kim rật mũi đau mật buôn nằm bây giờ có phí kim rật mũi đau mật mũi phòng đá chúng tôi mô nào đấy nơi hàng cao như thế chỉ việc sao với program đại chỉ việc xem một bộ rồi dân para para trăm ngày nếu tay cái xem một bộ nếu tay cái đấy hai có xem một bộ đại chỉ miệng nó trong đồ visa Israel rồi có F2 rồi có FPM xem một bộ đại trong châu sinh chiến đó nè mình nói phía trên một bộ nếu tay cái đấy có sẵn sàng trong việc sao với program thứ hai tạm một tuần được biết về việc có đồ chỉ sau thì sắp thêm xe phần ta về đây sống khánh cứ biết nâng về dịch co sử dụng cao phần lòng tụ tử á hơi nhóm có bàn đọc sẵn về dịch co đã nâng nông sắp hợp biết nâng về dịch co cùng mật vào nhóm ní đảm bởi phía dụng đồ bóng phôn sử dụng riêng bà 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 chăm ngay đồ chìa riêng nằm bây phần lòng đồ vi sát có chỗ sinh chết phòng này tôi đọc này đã sắp hợp dụng dương phần dụng nâng ca bà bà phần dụng bị cao bằng bài tùm rốn phần dụng lòng bì cả bộ phái chỉ biết sạc máy cái đầu chia miễn phí thì họ đang hàng gram nằm bay một phần nghỉ sử dụng phần này toàn là đặc nhất toàn những nằm bay đang thả sập hơi dương miễn nằm bay khá dương từ mười chín mười kia những nơi bông phun khơi nơi hàng này trắng đi chia sập hơi
biết nâng bây giờ có cục mật bỏ dân nào lỡ dân bỏ phụng chìa cả lỡ bạp ni chẳng bỏ phụng nghị sử mớ hai nơi khẳng lơ ni chi nị dụng đây này kà prà prà này rộng với con này mùi mùi đài dân bởi dô chìa sạc mà dàng bật hai ni chìa ảnh tình này bỏ prà này với con này mùi mùi phong này bởi tâm nơi khẳng kram cứ dương miên lập biểu bằng bay tùm rộng prà đài dương prà chìa mùi kia sắp prà ở biểu mệnh prà nơi tùm rộng bạch bọn nó ká prà ở biểu mệnh nâng tùm rộng ảnh tình ká prà ở biểu mệnh toàn ấy bởi tâm nơi lại ní dương phụ tí họ bộ mùi tôi lại bằng phôn mơ tiết đảm bởi bằng phôn căn đặt mà hơi nơi khẳng nét của dương đạo tí họ và thêm đảm bởi bằng phôn căn đặt dột phần này tôi đã nói chỉ mùi cùng niêm dương prao bị mơ chỉ mùi niêm dương prao bị mất nhóm màn bình dô dàng lòng ăn được nông nâng tay mà đó tôi nói ní cứ chỉ là việc prao bảo vệ bật thêm nơi khẳng cao đi có nhóm đã chiều tí họ chiều bảo dụng tí họ đảm bởi bằng phôn căn đặt nghị sử dụng vì phụ dương đăng anh dùng ở đây những cái prao bảo vệ có đăng việc prao đừng việc thôi làm hết phần tay dương bạn bỏ prai sao là bỏ dương gọi cho bạn này phần tay bạn dương ăn ăn hay dương hiện bỏ prai ăn hiện bỏ prai anh chấm bỏ ôn đừng vô lại phần này toàn là anh nhé anh chấm hơi bỏ dương cứ miên cùng ru bạn đừng tiếc nó một phần anh mở bán đi tùm rung tinh chi này những prai chỉ phải sạc mai bắt đầu mau có miên ăn tận đây bây giờ chỉ phải sạc mai hơi cái lại khác nhưng mà đã ăn tận đây bây giờ chỉ phải sạc đây phần này là mấy môn liền xóa mất là tất cả này เรียนนำไปปลองเวียสาบิทุนมาโปรแกรมนำไปดูวีซ่าสมัยออนไลน์จองเรียนนำไปปลองโจทย์จิตบางคนอาจจะยังจะศึกษาบ้างได้สเปอร์นี้ยังมีวิจัยข้อพิจารณาหมดดอกกำหนดหมดได้ยมเรียบเชียร์การประโยชน์แบบนี้จุนเก่าไม่ถึงรุ่งนี้จุนพอต่อมาสเปอร์ยังนี้ก็ยังได้เนื้อเปียปีกำหนดมุ้ยดอกกำหนดบุญสมัยออนไลน์ที่ชั้นพิพากษาเผยนั่งกำหนดใบกำหนดบุญชั้นพิพากษาเผยมุ้ยก็ยังดอกสองดอกจากเราต่างต่างยังบางคนโยต์ศึกษาเจ็ดแต่งเปียวิจัยก็ โยบิมบโบปโจคนี้ประกาศที่จีบโยบอ่านใหญ่บานเลยต่อจากนี้ไอ้รอบบโบติงเพิ่งยมจะศึกษาบทสัญจรมีจำลองของอาชานมาส่วนยมันพงได้หรือก็ไอ้พอนักดองกรบได้ยมันบางการกรบมุ้ยสมัยแบบน้องสลายวิชาอะไรพงได้ตอนนี้ต่อจากนี้ยังสมัยบางคนได้จังบานสเพอเปลี่ยนทางวิชาการสาวไปทางการโปรแกรมควบคุมรถว่ายังศึกษาอาจจะต้องมาเพ็กหรือก็ข้อมันยมบ้านยมได้รีบจอมจูนไอ้ยมจะจูนยมก็มีเปลี่ยนเวียนศึกษาสาวไปทางการโปรแกรมควบคุมรถมุ้ยควบคุมรถปี นั่งกับท่านไปพงนายเสียบมโหดในจังเรียนกลายมาประแถมนำไปจำนวนในบอกโอเรียนในสูงโดยที่บอกโอเสียเรียนจังเจพิจารณาได้ปราบปรามจำง่ายยันนั่นจังอาชาโนเพย์ให้ศึกษาจมูกเนี่ยได้ยังเรียนจีเลียนอภิโตทอดเป็นจุลมัดมีสูตรศึกษาให้อาจศึกษาอังกฤษไปต่อจากนี้โอเคยังจุดเรียนมาศึกษาจมูกเนี่ยจุดมีเปลี่ยนโอเคต่อหาเรื่องยนต์ซึบจมูกเนี่ยยนต์ซึบอิลแม่เนี่ยยนต์ซึบอิลเกี่ยงใหญ่ท่า อ๋อที่เอซอมัวซือเฮลเทวารือวันซองอาเซลไปทางตาเนี่ยเธอไว้เนื้อตีน่าโซบอมปิงกาสันตเนียเทวารือวันซองอาเซลนะไปยังยมเกลียวอยู่ที่หอยมวยกินใหญ่ทางอ๋อที่เอซอพาบุญหมอกอยู่ตาเนี่ยเทียนยำใบเนื้อไหนน่าแต่สิตังเอซอพาบุญหมอกอยู่ยมยำใบเนื้อผู้ชนีอัฐานตาเลยยังเมื่อตีมวยจึงเห็นกระดาษทาง อ๋อที่เอซอถูนื้อชาใจอ๋อตาเนี่ยตาเนี่ยดอกลอยเนื้อตีนะตาแต่เอาเนี่ยสไปดอกลอยเนื้อตีนานปนนั้นเป็นถูนื้อชาตาโดยยมใจบ้านเจียจังยังไปถัดดอกลอยตลอดลอยเข้ามาเลยตาเราไปยังยังขึ้นในกระขอยังกระดาษทำไมอื่นแห้งเหมือนเนี่ยยังถูนื้อชาใจอ๋อนั้นสกรรมเพียบแต่ดอกลอยนั้นดอกลอยเนื้อนะเนื้อไอ้ตอนนี้เกี่ยงยังอื่นแห้งเงี้ยซอถูนื้อชาใจอ๋อเหมือนเนี่ย อื่นแห่งไงซอทูนื้อชาใจอ๋อต่อที่ปีอ๋อที่ซอผ่อนจิรุปเนี่ยจะตาเนี่ยตอนนี้พญาสมบัติเนื้อไอ้นะพญาสมบัติเนี่ยตอนนั้นนะตอนนี้ปุยพญาวันได้ยังพญาเนี่ยนะอูเชกุกเหมือนเนี่ยยังกลายไปสนิอูเชกุกไอ้ซอจนจิรุปเนี่ยพญาสมบัติเนื้อกันหลายไปซะนี่ ตัดที่ใบอ๋อที่เอซอุสสายอ่ะตัดตั้งแต่ขาในกันหลายนะยังเนื้อกันหลายในยังทั่วสังคมเพียบยังเพื่อเอซอกยังตั้งขาเนื้อหลายห่างขาเออเหมือนเนี่ยยังอุดคาเกซอมันจังอืมแสดงความเข้าใจสันอุดคาเกซออุสสายอ่ะเหมือนเนี่ยอุดคาเกซออุสสายอ่ะ
nè tính sầm liệp bẹ nơi hang lộ sầm liệp bóng bấm bẹ này đấy. Ok ta tí buồn cái nào ở tia so phiền kì phiếu rư sải ô là ta nhận nhé tính sầm bột chuẩn hóa nơi ấy nè chỉ thôi mà đã còn lại lộ sầm bột chuẩn hóa cái đã là cào nhẹ cho mừng cào như thế cái đã dò hàng xa này đấy dò hàng xa nhưng phải đặt nhẹ nhiệt thì sẽ trò rồi đấy dò hàng xa chẳng dò hàng xa so phiền kịp chỗ rất xa vô nhưng này thấy quả đã tham vô một bên ESO mình đã bị khỏi niềm tin lại nó cứ trầm trời này ta bắt đầu mà tia dừng thừa được mặt to tiếp bị ta muốn trang ngữ hoàn xong là sẽ mình sẽ xong một bên pro pro vô lành bên bình dụng này cứ cái đạp bị ở dưới cái đạp bị muối bí bởi ở dưới khá dương bậc cao đào dương trợ tùm rung e so chùm mua nhưng tùm rung là mình chạm bị cầm bọt ư rư tấm mọc bộ nâng tùm rung a o vô mà nè nhưng ngọn nâng sắp tới dương riêng đồ dài chùm mua nhầm đạn tùm rung mớ tỏ máu bia chứ lại tùm rung e so tỏ máu bộ chùm mua nâng tùm rung bộ chùm mua nâng niếm niếm hai bộ chùm mua nâng ư rư tỏ máu bộ chùm mua nâng tùm rung một trọng vô a o vô mẹ nè đại dương hiện nội cho hai tùm rung nè nhân tăng ở nắng cái đặc biệt ở dưới hai bộ tam mắt cái ao dương do tùm rung nó một bộ chuyên môn tùm rung tăng bảy nít bằng cá chip vào dụng vậy nhân nếu anh lại nít đo về nếu anh em phát hiện bằng cá vào dụng vậy vậy cái đại rụt tăng bảy nhân nhân phơi thì học pi ở mười là thằng lớp tam mắt pi thằng cám tụ bao hồn phơi ok ta lấy thứ anh đấy ta khó xí drama bồ đà mẹ nè nhân khó xí bắt tụ từ tụ chiêu drama rương bồ đà mở nhân mơ tụ tụ mơ phía dân drama rồi mơ rương phía nơi bận tụt tụt tua nhiều mày nè dừng dậy chân dừng đặt thầm mệnh co xil dừng co xil tao mắc nguyên thở đặt tụm luôn é được có é sau mày nè nơi ai dừng đặt bên pô đá vị trí sự cảm phiền mờ dừng vì mình chỉ ti tăng sân nơi dừng như vậy é sau mày nè co xil é sau tao mắc drama drama tao mắc drama như vậy ư được có được phụ dương mờ nhớ à tụ à phim cho nó vì thời ban dương mờ dừng như vậy ư rồi có rồi ta đọc drama phát chim nhỏ xài mày đấy ở miền trung này chắc ở miền trung như vậy đấy trường phở rồi drama rồi bồ đà đọc về sra o bộ chúng mình đang a vô được o vô sra a nâng sra o như thế này sra a nâng sra o nhưng phải chúng mình đang a vô mày đấy chẳng pha vô mày đấy có xin lệ so drama rồi pha vô tôi đọc nhé nhưng dân một cái ví dụ cứ dân một cái bài nâng chẳng vậy nhỉ cứ giờ điên và cảm ví dụ hay tùm rung bây giờ có giờ nghỉ nội giáo mình chẳng ta hỏi chị bảy hoa trang xin son xịt tả giống hoa trang xin tụt tất son đáy xịt liền giống liền đáy nơi bắn tốt tật nó với những một căn đặt thằng mình đấy hoa trang xì rẻ so hoa trang thằng mình nhớ hoa trang cứ gọi như thế không ok rồi kệ hoa trang xin tớ mọ ẻ so son son phát chim ít sao mẹ nè phát chim đi ư nó giống như phở ư mẹ nè tớ phải hái sít ta sít ta giờ đang hái sít ta đấy vì mình chăm đòi sợi y mẹ nè tớ phải sợi y giống phở chỉ muốn nó o vô nhớ tớ chia sít so vô sít so giống phát chim xì lệ so son nữa sít so vô tớ ấy là thế nhé giống cứ dùng cả tầm rộng máy bẹp nặng giống sau pi khẳng cao này giống pi khẳng cao này bóng ôn ai xa bóng bênh nhắc nông sập hớ hai bộ mình chẳng ngó comment này khẳng cao bị tổ chức bình nhận giống mát thư e mát thư khỏi xa đà tinh phải chứ nớ mát chú băng mũ mà chỉ đà mà nó phát tất nơi cái chú bàn té bài tôi đang nói giống như prai bị hỏi giống bóng ôn hoàn ta riêng bóng bênh vì có để cho bạn hiện tất cứ thầm trai này ok lời đó thứ bảy thì bây giờ thở chẳng số e mùa sư heo mua trang ngữ bản xong là sẽ ở thác càng thở chẳng số e so mùa sư heo ta nè nó thì vừa với nơi cần lãnh kháng càng cao thì thở nhưng lãnh cao thì ta nè nè nó thì vừa với nơi tín đồ nhưng cái áo dương từ xe bị luôn nhớ nữa nè và tôi bảo cái gì tham muốn trang ngữ bản xong là sẽ ở số bom pin nhớ pro dù nhưng đồ cái đào tia hơi dương mới cái đào thật sao mua sư nhớ đó bây giờ gì ta sao muốn gì để sau ít hiểu nhóm với ca nới ca giá lại toàn đấy giá nó dừng xe bị luôn dừng dừng xe máy của bạn này đôi chiếc lại chip này giá dừng chip nhá chip ấy so dòng hoa rứa phải dù giá của bạn
chip ấy do che cứ gì coi yo nhưng anh ấy gặp phải bao nhiêu nước tiếp tao nên thừa đây đồ xử mèo nhóm nhóm gì tham chip ấy do mà gì mà chip ấy do che cứ gì coi yo mình nhóm anh sẽ phải nói tiếp toàn đấy nhưng dường như cái khuôn này mà lại nặng tao mà tiếp đi vận động chẳng lại cái là than đấy lại hạt pran nhưng thay vận động chẳng ấy sao mua hiểu giờ từ lại hạt pran từ đấy hạt pran vận động vận động chẳng ấy sao vận động ấy hiểu mình là hạt pran nên lại hạt pran nhưng nó phải hết lại lại gia khúc gì gia khúc ấy sao gia cứ sao yếu rồi gia khúc ấy sao cầm kia gia cứ sát sao yếu chẳng có bạn này nhưng lại đi cứ cái ao dương riêng một bánh hai tùm rúng cứ nhôm xem nhọn xá bột mùi nâng tùm rung e xó bột dương ca tì cái lại để dương phương xe ám hiếp nhưng phần tùm rung e xó và tùm áo dương bột mùi nâng nhọn xá tùm áo dương bột mùi nâng thùng xá tùm áo dương bột tùm rung bánh chập và dốt a o dù còn đấy nhớ như một cái trong tùm rung đối tùm rung được khẳng lời này nhớ như mới chip nhọn xá nhưng bằng lệnh ở chất xuống mới nhọn xá chip do máu e số rồi từ máu nhọn xá check do máu bật ư rư mùi đấy là này là những bật ư rư mùi chúng ta sẽ thành đi chó máu ư ư từ máu dùng bộ nâng thùng thùng xá ok chắc mình trời được chi ok bắt đầu máu ư rư bắt đầu máu kẻ sáp thùng xá bắt đầu mất một rung mình chọc và dốt a o dồ toàn là thế giống này tao đi mưa tam nhưng cho chọi mùi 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 nó bao phần bao cả tiền dồ lại giống như một căn phải dùng bạn nâng nông can về gì bây giờ cái này mình là niêm nước hàng mốc cứ chỉ niêm tiền lãi để dùng thừa sự cảm hiếp và to má tụng rung e so vẫn trẻ chỉ với gì có bộ đề bản sắp vẫn trẻ tham miên sự cảm hiếp cả là được tiền lãi niêm hàng mốc viên đằng và to má niêm và to bị e so nó cứ chỉ niêm này từ tua rồi bơi bỏ dương hai đầm bay bị chạm vía thả từ tua rồng bơi dương phở thùng rồng ư rứ đã bị chạm vía cả một bọt toàn đấy và toàn máu đầm bay miếng sừng cảm phiếp nhưng thở phở thùng ra mẹ phúc kẻ sáp cứ chỉ bịa đại bằng hai miếng sừng cảm phiếp đôi chỉ mơ đã để chồng coi vậy nằng và toàn máu nông can giấy cứ dương thở miếng thùng rồng mà chọc phải dục giống như là một dòng thùng rồng mà chọc dục nơi phí rồi tôi đặt nĩa ok giang lùm hạt dương cứ mình chọc thầm nấn hai dân tộc bông phôi thuê hai bữa sinh viên chúng ngon ai đã comment được hàng trăm bàn nở lùm hạt bao nhiêu vừa bông phôi hiện thuê bàn bông phôi trẻ tôi đã thấy hai dịp hơi dân để sắc xa đó sắc tầm nhìn dịp hơi giống phi dương xây ở ban trời hai ai thọt dịp hơi nữa đã nâng cao comment của bạn được gặp nhau nhiều mời các bạn này ok dân sự mẹ mê riêng bao nhiêu hay đi cứ chọc thầm nắng hay dân nâng chục niên nở mê riêng tìm một mối vì OTP hàng pi moon pop e được ok chẳng chuẩn bị liếc chụp lên là mình đi cào